Может, она потом с информацией будет. Сомневаюсь. Ну, табло в сторону Сухерова, значит. Она его переставила же зачем-то. Ну, блядь. Нам с тобой шли. Да. А, с информацией будет. А? С информацией будет. Диспетчерская станция «Дружная». 100%. Товарная. Наступний припинок вагоноремонтний завод. Поноса, поноса, сосла, наша, Тебе плохо? Хотя бы не надо будет информацию вклеивать. Наступний припинок вагоноремонтний завод. Осторожно, двери зачиняются. Вагонарамонтны завод. Наступны прыпынак Шчорса. Шорса, Шорса. Щорса. Наступны прыпынак Кузьмы Міны. Наступны прыпынак Кузьмы Міны. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Паважаныя пасажыры, каб пазбегнуць падзення падчас паездкі ў гарадскім пасажырскім транспарце, трымайцеся за поручні. Не умеет пользоваться информацией. Да. Кузьмы Міны. Наступны прыпынак Дубравінская. Какая улица, блядь, пацаны? Еще и без припинок на каждой остановке. Наступны прыпынак Дубравінская. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Бывает. Дубравінская. Наступны прыпынак Баб, Аўтасіла. баб.